Hingað er kominn Jónas H. Haralds, bankastjóri fyrirverandi í Landsbankanum, efnahagsráðgjafi ríkisstjórna og fleira. Velkomin Jónas. Ég ætlaði nú að fá að heyra í þér um efnahagsmálin og sitt hvað fleira Evrópusambandið virkjana mál kannski. Þessi vandi sem að þjóðin er kominn í efnahagsvandi, ég kannski byrði fyrst að skilgreina hann í svona fáum orðum. Það sem að mér finnst skipta mestu máli er að við erum komin með að sjálft peningakerfið sem við búum við, lifum við, sem er grundvöllur að helbriðu efnaðarslíf í landinu, að það er í uppnámi og þar með er gengi króna líka. Náttúrulega, ef við lítum til baka og horfum til hvernig okkar fyrirkomulag þessu hefur verið, þá höfum við, ef við ferðum nógu langt aftur tíman, þá höfum við verið í erlendu mynt samstarfi. Mm-hmm. Við vorum með í hérna Gullfætinum, við vorum Norðurlandakrónar voru í mynt bandalagi á Gullfæti, fram að fyrri heimstyrjöld, síðan riðaði það náttúrulega á styrjöldar árunum, og eftir styrjöldina þá er aftur leitað í Gullmyntfótin, sem að við vorum að reyna líka, en varð ekki af, en í staðin bundum við okkur við sterlingsbundið 1925. Já. Þannig að við vorum óbeint hluti á Gullfætinum allt fram til 1939, þegar að við lækkum gengið. Síðan, eftir styrjöldina, þá kemur nýtt alþjóðagjaldeyriskerfi, Bretton Woods-kerfi. Við erum með þar frá byrjun, en ekki sem virkir aðilar raun og veru, því við vildum ekki fara eftir reglunum í byrjun, leiðrétta gengið, sem var nú aðalatrið. En eftir að við gerum það og verðum virkir þáttakendur í Bretton Woods-kerfinu, það er 1960, þá erum við það þangað til að það kerfi raun og líður undir lok. Já. Við höfum sem sagt reynslu af því að vera í mynt samstarfi erlendis, í hluti af erlendum myntkerfum sem hefur gefist vel. Já. En þegar við höfum verið með krónuna upp á eigin spýtur, hvort sem er með fljótandi gengi eða öðruvísi, þá hefur þetta gengið miklu vel fyrir okkur. Það sem við svo gerum 2001, er það að við ásamt mörgum öðrum löndum víðum heiminn förum inn í nýja aðferð við stjórn peningamála. Það er að segja verðbólgumarkmiðin og nota vextina sem stjórntæki til þess að halda verðbólgunni niðri. Þetta var gert víðum heim og mikla vonir bundar við það. Ég hafði meðal annarra mikla vonir við það líka. Nú erum við búin að lifa við þetta kerfi í 7 ár. Já. Og það hefur ekki gefist vel. Nei. Það hefur heldur ekki gefist vel að það er annars staðar. Nei. En hér hafa markmiðin ekki náðust. Seðlabankinn hefur ekki getað náð markmiðanum nema í fyrstu og aldrei vel og þar með er trúverðuleiki kerfisins náttúrulega í hættu. Og nú er náttúrulega svo komið að vextir eru geysilega háir og verðbólgan há og gengi krónur. Gengi sérstaklega flöktandi líka. Það var of hátt á tímabili. Já. Mjög erfitt fyrir atvinnulífið. Nú er orðið mjög lágt. Þannig að við verðum að spyrja þeirra spurninga núna og það finnst mér vera mikilvægasta spurningin: getum við búið við þetta kerfi í einhverju bættu formi? Nú er ef að maður spyr hvers vegna hefur þetta gengið svona illa hjá okkur, þá er það svar sem að maður, sem að minnst fólki sömur forsvarsmenn Seðlabankans hafa gefið, er það að það hefur vantað samræmingu milli stjórnar ríkisins og peningamáluna. Og það er engin vaf á því að svo húsnæðismálin eru náttúrulega það greinilegast af því allir saman. Já. Það sem að alveg sitt farðir í sitt hvora áttina. Hér er farið út í stór framkvæmdir á sama tíma sem að Seðlabankinn er að reyna að halda aftur af. Það vantar þessa samræmingu sem að er náttúrulega höfuð atriði í að þessi stjórn gangi vel. Spurningin er þá svo:
eru menn tilbúni til þess að, að bæta þetta kerfi, endurskoða það eitthvað eða og reyna þá fyrst og nátt að ná þessari samræmingu. Já. Þetta töldum við Einar Benediktsson í grein sem við skrifuðum í Morgunblaðið nýlega, að væri eðlilegt að Seðlabankinn svaraði þessari spurningu sjálfur. Finnst þér hann hafa svarað þessari spurningu? Nei, hann hefur ekki, hann verður auðvitað að fara eftir lögum sem honum eru sett. Mm. Og hann er á ekkert eftir þeim lögum að meta hvort að kerfið hafi gefist vel eða illa. En mér finnst eðlilegt að hann núna geri yfirlit yfir þetta tímabil og gefi niðurstöðu það hvort að þetta sé líklegt að þetta yfirhöfur geti gengið. Ég held það ekki, sko, en vegna það er ekki bara þessi skortur og samræmingu sem við höfum að tala um. Heldur er það að kerfið eins og það verkar og eins og það notað fyrir gegnum gengið. Já. Og það sem sagt stangast hvert á annars hótt að samanlegi sem að Seðlabankinn hækkar vextina hérna, þá hækkar gengið. Já. Og þar með innstreymi af erlendu fjármagni inn til landsins og lántökur erlenda lántökur í staðan fyrir innlendar. Þannig að það eru mótsagnir í sjálfu kerfinu. Ég sé ekki lausna þessu en ég vildi afskaplega gjarnan fá slíkt yfirlít af þeim sem kunnugastur eru þessi mál og færastur það og þeir ættu einmitt að vera að finna innan Seðlabankans. En sko í greininni ykkar þá skrifið þið Einar að í rauninni verði traust staða þess að ekki tryggðu nema innan myntsamstarfs Evrópu. Það er það sem að liggur undir niðri og við álítum. En hérna, mér finnst sjálfsagt að ganga úr skuggu það. Hvernig hvort að hægt er að halda áfram með þetta fyrirkomulag sem við erum með og þá á hvern hátt. Já. En þá þarf mann að taka geysilega mikið til í ríkisbúskapnum og skera niður og líklega eru sko stóriðju framkvæmdir alveg út úr myndinni ef þetta kerfi á að virka í okkur. Sko, það sem að er mjög ofalega í mínum huga búið að vera lengi er þessi skortur á samræmingu. Mér er máli mjög skilt því að ég var fenginn til að koma hingað frá útlandum fyrir 50 ára síðan og til þess einmitt að reyna að byggja upp og reyna samræmda efnahagsstjórn sem að ég hafði fengið starfað við fyrir hönd Alþjóðabankans í landum í Mexíkó og í Mið-Ameríku og Perú líka og þar sem að var náttúrulega á þessum tíma og er en þá alltaf lögð megin áhersla á slíka samræmda efnahagsstefnu. Og þetta var gert með því að það var sett á stofn efnahagsráðuneyti fyrst sem síðar breyttist í efnahagsstofnun og síðar nefnd þjóðhagsstofnun. Það var það talað milli ráðherrana Ólafs Thors og Gylfa Þórs Gylfasonar undir hvert þessi stofnun ætti að heyra. Og Ólafur taldi að hún ætti að vera hjá forsætisráðuneytinu. Gylfa fannst að viðskiptaráðuneyti sem eins konar efnahagsráðuneyti ætti að hafa þarna, koma þarna að. En ég vildi ekki blanda mér í málið en ég taldi Ólaf hafa rétt fyrir sér og Gylfi fjelst á það líka og var fullilega ásáttur með það. Þannig að efnahagsstofnun heyrði undir forsætisráðuneyti og þar var staðurinn. Þar komu öll þessi atriði til athuguna. Það er að segja forsætisráðherrann sem efnahagsmálaráðherra, yfirstjórnandi efnahagsmála landinu, hann hefur við hlið sér eins góða ráðgefandi stofnun eins og tökur á. Já. Og þetta var hér í langan tíma og gekk vel, þá líka í þegar mikil áfall riðu yfir. En þetta er ekki lengur til og hefur ekki verið til núna í meirin áratug. Já. Og þjóðhagsstofnun var náður niður eins og... Þið finnst vanta sjálfstæðastofnun, greiningastofnun? Ekki sjálfstæða, hún verður að vera... Já, ég sem sagt. Já, mér er ekki kunnugt það, ég náttúrulega hvernig stóð á því að þetta var gert. Það var breytingar úr auðvitað eðlilegar og nöðsynlegar. Hluti af verkefni
þjóðastofnar voru áttu heima hjá Hagstofunni. Mm. Það þeir höfðu lent hjá þjóðastofnu eða efnaðastofnu og undan vegna þess að Hagstofan var ekki tilbúin að taka því aðstur á þeim tíma. Mm-hmm. Það var eðlilegt að þau flyttust. En að öðru leiti þá er grunar mig að það hafi verið trúnaðabrestur á milli sérfræðinga og stjórnmálamanna. Mm-hmm. En slíkan trúnaðabrest verður auðvitað að laga því að hann má ekki eða sér stað, þetta er allt önni fyrir gíl ef að fullur trúnaður er ekki fyrir hendi. Mm. En það verður að gerast þá með því að skipta fólk en ekki með því að leggja niður stofnanir.